Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Oriri na oye. Ew. Wami ameno bibi yaro. Wama gata le yeye. Ugboriri na o yedo. Ah, wow. As that man be rich, just die like that. That fine man, that hefty man, that huge man, that man wey be say fit dey talk boldly. We just lost am like that. Una dey hear me? You see what I'm saying? This life, this life, this life, when everybody, na so e reach. Now see where I stop saga. People no understand. When you are not working in the hospital, you will never understand what is called life. And hear me. When you no dey work for hospital, make you see every day by day the way dem dey roll dead body dey pass. That's why I say I will never do saga again. You people will not understand. You no will let people rest. As that man fine reach, as that man head reach, as that man huge reach, he still die. No. You see, as that man is so bold. Sometimes if he dey talk, I go dey laugh. See that day when Mary Edos do something, he say, "Mary Edos, I will not curse you. You are our sister. You are our this. Well, da, da, do, do, do." I look this man, just laugh. If I dey look that man, na the way wey e take fine, na me dey look. No be anything. Nah, it's finished. Where somebody go advise una for live video, una no go listen, una go commonize people. Ah. I say this thing, you people never hear me. Please, my people, una dey dey careful. Una dey dey careful. Afternoon, darling. Who be this? Leave me. Hello. Meho. You know, sometimes when somebody come out for live video, He still talk. Sometimes una dey believe am. Small like this, small. Small like this, small. Small. Una no go hear. And una, all this live video presenter, una want make una dey for where the, I don't know how I go put am. Make una dey careful, please. No be that one go make una popular. Oguname, iya mo e dede. You know wetin be dede? Iya mo e dede. Wa we gbegbe. Iya mo biere dede. Iya mo e dede. Oh, Jesus. And some live video presenter, let me tell you something. When you know that you are not a real juju man, don't give yourself name. Don't claim wetin you know say no be you be. Because anything wey you no be, you say you be. When you reach Nigeria, a trial must be there. People must try you to see whether na you be that. People must want, Jesus. Oguname, oh, may your soul rest in peace. You are a nice man. For my parents, where I see you, but inside your heart, I no go there. May the Lord Almighty and our ancestors put you in a good place. If you know you are a live video presenter, I'm using this opportunity to tell you guys, if you are not a juju person, don't claim you are a juju person, because any day, any time you go to Nigeria, people will try you. Believe me. You no be Ohembo, you say you be Ohembo. Ohembo is coming to match your feet. Let me sit down. Wetin you no be, you say you be. People are coming to try you. Like the way I see Oguname, iya mo e dede. Egbe no ma dede, iya mo e dede. Iya mo e dede. Brother Kewe Bore Ojojo. You see the way they play for am? He was claiming, oh God, Jesus, Jesus. Na see una wey dey say, "Akpaka, you dey come reach Choko Choko." Maybe if for quick, Oguname no go die. Maybe my Choko Choko, my Choko Choko, maybe we still see am. Maybe I for find someone say, "Help me call am." Ask people how many I don call like that. I no be native doctor. But that gift God give me. Jesus. Hey. Oh, Baba. Hey! Jesus Christ. Remaining presenter wey dey. Mona suffering. Careful. I be this, I be that. Careful. Careful. I no see where they put the picture, make I show now. That man was so nice. For appearance, so now I see you. It's a heart, I no know. Una wey dey go Nigeria, una want make person put una for Akete Nohua. Muna stop it. Muna stop am. Let me see if I will see a picture because I never see. Oh! Oh God, God, why God do like that? God, make I dey blame you? Yes, I will blame you small. Why you not protect her? God, I will blame you. Na me and you dey talk so. Why you not protect her? Why you no talk to her say that place no go? Why you not tell her? God, he may no water. Why you not tell her? Say me no go there. He Jesus Christ. Hey, hey, hey. Why you not gonna tell her? Say, you, that place where you dey go. Let me tell you, I use it to make parable past, I mean, sometimes ago. I tell you now. I say, the one wey senior my father. Always I say it. He was a strong man. You know, a strong man, no be say yeye one, oh. A strong native doctor. When be say there, I was very small. If any native doctor dey come our village, which is Iselu, you dey hear me? You know, they will say, "Native doctor, come play oracle." The man will tell you, say, na him be the odonga for the village. Say you no come tell am before you dey carry your juju from another place, dey come house. So, Jesus, Jesus, Jesus. So, if you dey come, you no tell that man say, ah, Mudo come ebugowa, may fe come greet am for your domot. Anything wey you wan play, e no dey work for the village o. I tell una, na him senior my papa. The same mother, the same father. No be gbaga gbaga. All these people, when you help them, film, they come, they call you. Will you stop that rubbish? Don't let me block you off. You dey hear me? So that my papa brother, if you go play oracle, make they say, "Oma wo," or any other thing, come look am. He go let the man arrange the thing, put for ground o. When the man go arrange the thing, by the time he go, you know now, no. If you carry native doctor go outside, they go set all their instruments. Carry everything go. E get wetin you go throw. Make dem see that thing wey you go throw, na you go take see road. You go throw am, gbagararararara. You know where you go go land because you no go tell am. You dey go your house. E no go let you see road. That man. You go go your house. When you go throw that thing, gbagarararara, you go say you no go see the thing wey you come do. You go carry am, you enter your house. I tell you now, when he wan die, na one small native doctor na he kill am. One small native doctor. You say you strong, you come get who strong pass you. Nobody knows tomorrow. When you say you be Odonga, another Odonga is coming to try you. You see, this Facebook wey we dey do, everybody dey look am for live video. Say, ah, you be Oguname. Una know wetin be Oguname na. When you go Nigeria, another Oguname, he go wan try you. E dey your day. You wan tell me say now, I know say nobody no finish. Una know say in wa betu idada ikpigo eya. Yes. Ogbane ye ebredoge. God no fit say make him touch am, make e come. Ugbe wa se video, oteme, ugbe wa wi a e. Ugbe wa wi a e na. Ew, Baba. Wa no ye Nigeria, be careful. Be careful. Una ye Nigeria, ugbo we yi gbe. Ugbo we yi gbe. Ew! Go pa me no huwa, Baba. With the blind, if he eye wey be, wey brown, with the brown eyeball. This one sef now, e dey find trouble. E dey fight live video presenter to live video presenter. This one no dey fight anybody o. E go just give you advice. If you do something wrong, na only advice e go give you, say, "I dey warn you o, take your time o. I no wan curse you o. You are brother, you are sister, you are this, you are that." Only one thing is against the politician. Wa yere o. It's against politician. Wa yere. I never know. Now they will come talk the news. Whether na gun they take kill am, whether he sleep, he no wake up, wetin he do am o, or let me they come talk. Una dey hear me? But e pain me, no matter what. Because it's where I know this man. Maybe they go Nigeria since, so, but we never know. But this one, when he go so, the pukusa lele, yo, yari, yari, ure, agbon ya bege. So sad. So sad, my people. So sad. It's so sad. See, and when he go Nigeria, this one when he go so, una wait. I don't know wetin dey do my phone since yesterday. All this network wey dey my house, wey dey see. Eh? Na when he come down for airport o, airport. From Benin to Lagos, abi na which airport be this o? Arrival, arrival. This one na Lagos na, abi na Benin? No, no. Ẹmwata nọ. Osara you were. Osara you were. Benin Airport, okay. Na so the life reach. This life na so e reach o. The life na so e reach. Tukele. If God make you last, praise God. The life, make tukele. Oh, Jesus. Una dey careful. Nothing dey this life. This life, na like this. Who be this one? Hello? Morning, my brother. Owofure. Wewe. Me a bu wewe ye. I no dey hear you. Talk to me. Okay, okay, okay. Okay, okay. How you dey? Hello, you tell am. Your network no clear. Be na my own no even good sef. And maybe na my own. Okay, na tell am, you no hear. Okay, you tell am privately, you no hear. I don't need. Anybody can fight for person, my brother. I only atana. You dey hear me? I only atana. You dey hear me? No be that one that they talk now. Anybody can fight for anybody when you know say you have the strength. You understand? Ani ogbeni, ah. Oni, Oguname ni, ime beg ugwe. When Nigeria wa claim go, bo, ya, oni, ado domo we. Iya wa domo wa ke, iya wa domo we. Iya dam, wata. Aye ba. What can we do now? But again, no nigga tell ma. Oma swe ni ebe no de ade me na ga call him ani when we so e ma esusuro no ma vin. Owo social media, owari e come put our spirit for Jawan. So na me na come dey call this one, call this one, call this one. The one wey I see for live video, I say, okay, all those ones dey alive, thank God. You understand? We come dey guess. There's some people dey write, so tey we call Nigeria. That man say dey alive. Oh. We come say, ah, if you dey, I beg, come do small short video because people are writing your name up and down. You understand? You know? Oh, God. But it's so painful anyway. It's painful, it's painful. No matter what. No matter what. Because e don die now, we no go see am again. We no go see am again. That, even though e dey live video, sometimes e go still make person laugh. Sometimes when e dey go that forest, you know, me dey always dey watch am when e dey that forest, go dey gist, go dey read the history. You understand me? That one na still interesting something, you know. You know? This life is good. Make person dey careful, you understand me? Especially when you are going to that Nigeria. No be everybody that they embrace. You understand? Wa embrace ma very, ekpefe amuno ma, ekpefe. Oni we, oni no ro iti egbe ni kini a. Awa yo ni awa ti egbe my man. Awa yo ni ti egbe, man. But na the first time wey they go house, abi? Okay, one time. Anywhere where you know they go every year. If you dey go, I kpare kuse na. I ko lawa. For where me tana atasi. Abeg, thank you, my brother. Do. Ore awo ave to bi me. Who be this? Say, Glory, say, Mama B, better stop that juju. You, hey, listen to me. Listen to me. Everybody no be the same. I give her. Emi na ya ire. I no dey go Nigeria since. Because you know wetin I dey do for Nigeria if I go there. Emi na ya ire. All le lo wa here. Emi na ya ire. Emi no ma ya ire. Help her, my dear. Ah, well, mommy be like, I believe Jesus Christ more than you. Glory, you say, Mommy B, better stop that your juju now. Give your life to Christ. You that write that thing, have you ever give your life to Christ? If have you give your life to Christ? Me wey dey here, I believe God more than you, and I do good more than you, and my heart is good more than you. I will tell you when you repent. That's why I want this life to say repent. It's not time for hitting person. This morning I was crying since before I on this live video. It's so sad. You know how many people dey call me since? We dey cry for phone. You understand? Now me go tell you how all these things dey take waka. You know dey hear. If you not strong, even you wey dey look me so, when you go Nigeria, don't embrace people like this. Give them ekpefe. Ekpefe amero, because yeah, they were eva ni ebianchi. Yeah, helelewe. Yeah, anybody wey has hamper, ina am where they na. Ofone. Who dey write this thing now? Come on for here. Yeah, I'm where the days finish. You know? Ofone. I'm on one day. They no dey give person no do more one day. You understand? He said, "No, ya mama, you give her here." Like this, ara, ara. You understand? Ayagmo ya mu dedinya. It's so sad anyway. It's so sad. I'm so sad. 'Cause see that kind of man like that, it's so sad. We, the rest, we have to be very careful. Very careful, especially when you go down Nigeria. Don't embrace anybody. Unless na your family. If you want embrace person, you give am back like this. Before you dey see me embrace that person, you know say that person, I know the reason I embrace am. Me no dey just carry embrace person. Like, do, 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 do. No. See, if me go my village now, I know who be who. I know who be am. I know who no be am. Even though you be a Jesus Christ person, let me tell you, pastor not die that day. A great man of God, he not die. Forget that thing. Nobody wey no go go. You wey dey look me so. All of us go go one day, one day. But if God never call you, you can't die. That one dey pain. Like this Ogunamina, e dey pain me. 'Cause in time, be never reach. In time, e be never reach. In time, e never reach. And secondly, before you dey go Nigeria, all of una, make sure you check, you go to hospital, you check your health status, all right? Make sure you check your health status. You go hospital, they check your heart, they check your BP, if it's too high, if it's low, they check all from your head to toe. That's what they do. Before me, they buy ticket. 3 days, abi 4 days, abi, no, a week to my holiday, I will go. I will take, go my GP. I want to do checkup. They know me for that. Say when I dey go Nigeria, now I will do all those kind things. Check all, everything about me. Because it's very, very important. The news is fake. I hope it should be fake. I pray o, may be fake o. I prefer may be fake o, 'cause that man supposed to dey alive with us. Person no die, they will dey write rest in peace. So go gbe last I check up. Yeah, me, yeah. Since yesterday, nobody dey talk am. The news, which news wey fake? E even be fake, na better pass, abi? We'll still see am for life. We'll see am for life. Una see say the life is too short. Una when maybe presenter dey live video, na you wan do something good. Na lie, una no agree na. Una wan come change am, make dey make trouble, saga, fight. So that una will see where depression will die. You understand? Abeg leave that one. Where that one dey happen? This country. Do you abeg my sister, forget all those ones. I no dey put mouth for wetin no go work. You understand? I no dey put mouth for wetin no go work. Abeg o. Don turn to which day na, Yoruba people na im be dey go house. We hear say e go house, e no come back. E don still reach Edo State. Ọlọ́run má jẹ́ kára kó bá. My people head dey worry me. Hey, ah, wow. If na God you dey serve, open your heart, open your spirit, your soul, take serve God well. Love your neighbor. Love people wey near you. No gossip, no lie. You dey hear me? Not be when you say you are a Christian, you have many evil in your forehand. You get bad mouth. You lie against people. You lie against your neighbor. You see who dey hungry, you no go even give am water make e drink. You wan come tell me say, like you now, you say, better give your life to Christ. What be that? They tell you say Christ is not, he not dey in me. Christ lives in me. Oh God, oh, why me, me? Abeg. Egg na, una egg na ya talo na ya we saga, wala owo. I mean, wa mami mi gbe. Let's hope so. It's not true. If it's not true, it will be better for all of us. But that man, he too gallant for now to put am for ground. When you know Christ is the truth, is the honest, behave like that. You know what is honest? When I know you are a Christian, when I see your changes, I see your doing, I see what you are doing to people, I will just say, yes, Christ is the truth. Everybody believe that one. Christ is the truth. It's the honest Christ. But when you not follow the way, you dey do bad. You come see say juju person na him better pass you when they go church. Na him get, you no get how to harm person. Somebody like me now, I no get mind to harm somebody. Even though me and person quarrel, between twinkle of hour, e don comot for my spirit. I go see who dey hungry, I go give am. You know how many widow I dey feed? Even without they never bring money for me. You know what that one means in the Bible? But una wey dey go church, una go give una mama food. E neighbor, you go wan die. Who's there for here last week? My junior sister tell me say, ah, person wey dey near us, say e no well, e need 15,000. Make dem take treat am. I say, okay, carry am go. I will pay. I send the money. Can you do that? Rather, you go leave and say, ah, after all, you get children now. Do you know whether the children have money? Like we wey get opportunity, we dey here, we see the work, we get small, small money. Help. Help. Don't let somebody go grave. Me, I come dey cry, "Oh, mama, enene, oh, mama." Like the way wey I dey cry so. If to say dem still complain say Oguname no well o, all social media people, wa donate go. Maybe I will still see small money bring. Maybe I will still bring. It's better they will just say, "Owa wo." Omo na akun, it's better wa donate go ni maya sinmi ragbon. Even though na your enemy, no, that person go still, you go still kakegbe we, even though quarrel, make quarrel go one side first now. Let's save your life. Una dey hear me? Please. Na wow. Na wa. Na wa. Anyway, ihe anọtala tata tutu gwa ya eko. Follow needs. Follow who need help. Who need help, help am. When you see am, don't commonize person. Even though na 1 naira, give am. That one say e go save your life. When I go tell una, e dey save life. Una never know. Even though na Azen also, they wan kill you. You hear? One widow go say, "No, we will not agree. We disagree." Another one will come, "We disagree." Another one come. E no do any my. I quit. I quit. Now they hear me. Oh, I bet. I beg my people. No know whether I'll go back. My head too grow. It's strong well well. Na wa. Na wa o. Eh? Head dey pain me. I for go plait am. I'm just tired. I don't know what to do again. This man come make life for well. Oh, Faith, don't worry about me, darling. You wey dey watch me change. You see, now we are talking about dead people. You people come here and insultive people. You are doing, you are this, you are that. Can you imagine? The sin, you no go finish. We are here now advising people. Your people are writing. You too advise yourself, myself. You know, see say I gallant finish. How many times I don go Nigeria, come back? You know they see am. Ge ya ma uko, ai uko. When you are talking on live video, be careful. Don't insult people that stay at home. We wey dey social media, you know say na there I dey fight. You fight me, I fight you. You dey hear me? If you are not on social media, e hardly be for me to go insult people wey dey ask. Una no dey hear? You go leave yourself, you go dey insult people wey dey Nigeria. No be the day wey you go step leg, they will tell you say you are welcome. Ah, wetin be that? May God help us in Jesus' name, my darling Favor. Ah, we don't know who be who. We don't know wetin go happen tomorrow. So all of us, we have to pray for our living. You understand? Every daily basis, anything you know, you call Baba God. God o, una me ya neru. Una wey dey write anything. Meke we gwe agwa na we neru ne. Ye ko we oru ebi me me gbezo. Na dey take pray. Era me no ro, no rekete. Era me no ro dukun. Dogu me fiere bo. Okpe ano ku no. No, no gbe me gbe pan. Ya ne ro bo fi ho of ya. E so no bla me gbe se fi obo. We ma le. If you know say you dey for big chop, no rub am. When you born, don't rub it. Agbere. Just irunu we me bie, we knew we be we ni agongon. Ere bi me me gbezo. Na him make this life now, e turn to potopoto. All those days things wey dey protect our children, our vehicle, because all of una hide under umbrella of Jesus Christ dey spoil. Witches and wizards, all of them dey go church. Iya yo bi wiyare. Yo iya sale gbua. Abeg, una let me be this morning because I no like am. Only God can save. You wan tell me say Oguname no believe in God? You no believe in God? Abeg, una let me see. You, the guy believe in God. You understand? Did that thing. You go dey pray, make you no see Idobo. Idobo, Sibukerere. Christian no dey die. TB Joshua no die that day. I know say people must still criticize am. A man of God wey be say everybody know for the whole world why he die. People criticize am. Talk less of Oguname, Obi social media influencer. Now, now, no go gossip. Now everybody, oh my, we now must say gossip. Waga gossip over here. Eh? Jesus. TB Joshua whether aya aya the aya say hey, he don die o. Pray he no see himself o. He say he wan die. He wan aya ta lo. Ave ni mi gbe igbe sheshe de. People dey wey be say things no dey weak them. This one supposed to be shock. I mean, emi do, I mean, e weak wa. Nothing dey weak now. Inside here now, people still dey say, "Ashawo, Adenemi, Nenemi, go and sit down." Even another presenter wey be say no, e dey here, e dey write. You like you, Nenemi, e dey here. Now that one we dey talk now. Try to make sense. Can't you guys make sense? You no fit make sense. Una no, oh God. Person go dey cry now, they will come. Ashawo, this one, enter house, go and sit down, throw away your this. Buy me wine. Buy me wine. Ujo na get sense. Abeg, me I leave una before I come use this annoyance of this my lovely brother wey die. Man, I come put am for una body because una no get brain. Why me go at all at all? Na bye bye, me I leave una. No, they no dey write that one, no. They wan come dey another thing, na im they know. This one na sad news. Which day go Nigeria here? It's not up to 2 weeks. You will see your colleague up to 2 weeks. He never reach, he don die. Now, now, why am I hasty? Una dey get better mind. Why am I hasty? Ọmọ ẹni na emi na tabona. Have a good spirit. Have a head down. May I come out, John? May I go where I dey go because I go go work today. I want may I go market. And headache dey worry the enemy, no be me. No say me when I cry a little bit, headache don start. Me and person dey for phone, so that one dey cry, me dey cry, they wan cry. Say, "Ah, wetin be all this one?" Now, bye bye, jare. Mona, have a nice day, darling. Have a blessed, lovely day. May the Lord strengthen every one of us. Anywhere we dey go, may God and our ancestors go with us. Somebody like me, I'm protected by God and my father that give birth to me. Anywhere I stand, my papa go sit down near me. Please. Una go give them condolence. Instead of writing, go and sit down. Even a blogger still dey here wey dey talk rubbish here. Why should you do that? Is it time to blast somebody? Una know me now. If na blast, my mouth no, e no good. Eh? Yes, so I beg. Una dey feel me, please. Ah, Jesus. This way. I pray that God Almighty will continue to guide all the live video presenters, all the live video talk talk, all the live video influencer, you know, anywhere we dey go, so that God will continue to guide us and our ancestors. God, your forefather, if you don't know your forefather, still dey guide you, you lie, e still dey guide you. But let your heart clean. Don't lie against somebody. Let your spirit clean. Even though you dey fight somebody, you dey craze, you dey mad. No, you see all this way they carry juju, they go give person. When you carry, when you serve person juju, you swear for somebody, you are likewise, you are a killer. You are a killer. Because what did you expect? You expect anybody wey you carry juju go swear for now. Hey, ogbo mo, ogbo iro, omo ebe gbogbo ebe avie. Because you want that person to die and leave the country, leave the life for you. Oguname, Oguname. Oguname, na ide. Jesus is the way. Jojo, Jesus is the way. Do you believe God? All this pretend, I no dey like am here. Or Sunday, Sunday church, I no dey like am o. Or Sunday, Sunday medicine, I no dey like am. After the service, you don start to dey gossip your mates. I no dey like am. Me wey dey abi o, Jesus Christ before. Ugwa no aye church, if una comot for church, una begin dey gossip. You go kponojo. They will nojo. You, oh, so you are borrow kpon your church because una dey gossip them. You no go let person wear wetin e fit and go church. He wa mi ni mi ere na when odake church dey nihin. Jesus Christ is the way. Yeah, we know. You wan tell me say when you go church, you no dey gossip? Ah, opakara. Oni akaba na why igbon. Mona no dey write that one for my platform. Write rest in peace of our brother. I beg. I no wan hear all those una writing. Oguname. Easy, Oguname. Let me show you whether I will still see him again. Whether I will still see him again. Wait first, wetin me see me I snap am first, abeg. My birthday dey come, so make I gree see am again. You no know Oguname. Oh, who put this one? Oh, you no know am, see am. Ma show. This network wey dey my house, I no understand you. You no know this man. See am here. If you no still know am for that one, may I show you another one. You no know am? Eh, una no know am? Na the man. Una dey see am, na the man. So sad news. Na there you go still see live video presenter today o. They will never give their self respect o. Awe ladien, woo, woo, woo. They no get respect. They no get who they dey give am respect. So as this man die, so sad news. You still see some wey go fight today o. They no go say make they think about their life o. Some dey wey go fight today. Today, today now. My people, I dey go. If you know say you ever swear for somebody, don't just cry. Because of the thing wey kill this man now, you are this, una be the same. Because you wey go carry juju dey swear for person for back, you say make die. If you say make person die, if the person come really die, any presenter die, you go still come dey cry. Wait, wait. Hello? Mary live video, when? Obio me. Huh? Hey, so no, they are there. I are only Facebook o. Ewe ye ma, time ave we okwa so no bla na. Well, I think when the man na. I mean, ya we fi oka tare na, oka ta no de. Eyo la ki Nigeria, ana ko e ko se ko e na re kan. Ọmọ sọ eni ọbẹ tọ rẹ na wọle hàn, wọle ho ni family ọsọ, ni family ọsọ to bọta. Imane o, imane. Mama sẹ ve hàn ni. Me ma ne, me bọ, ma sẹ hẹn be gbọ na. Ọrọ ẹbi eve va hin Nigeria. I will celebrate of airport. Ehe. Oni bo obi aba, oni bo ka ibo na reti ebe gbe, me sa bre gbangba. Na reti ebe gbe ni kino. Later, later. Una dey hear me? It's time. Make we still give the man respect. Awele saga. But the man very respect ni colleague doggy man. Do we tell them we have it, we postpone e fo ne. Ye wo e hu wa ya we gbegbe. E ki ya we gbegbe. E ki ya ori yeke dey back. When you see some kind things, you say, "Why am I fighting? Why am I do saga?" Every day in the hospital, you see, they cover person with tapoli. Yaro lepa, tapoli. Oh, hari mu me, me awa bere. Iye ko bi gbese wa le, ile wa mo gbera. E dopa, nobody wey no go go. Nobody wey no go go. Good afternoon, my sweetheart. One day, one day, all of us go go. But when you never reach your time, and that one dey pay me. You never reach your time. You just die like that. That one is painful. God be say me person dey last. May I leave una. Now, bye bye. Oguname, my brother, my love, the most handsome man. If it's true, may your soul rest in perfect peace. I pray that our Lord Almighty will put you in a good place.